សួរអស់លោកនាងមានស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរពិភពលោកជាទីគោរពរាប់អានតើទីនេះគឺជាភាគបន្តនៃសភៅរឿងអង្ការជានណាដែលលោកយាយទៀងឬអ្នកស្រីគឹមធីអួយបានសរសេរឡើងពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងខ្មែរក្រហមនិងយួនបាទយួនកន្តោបមកលោកយាយបាទទៀងឬយាយទៀងកាត់កើតនៅព្រះត្រពាំងខេត្តព្រះត្រពាំងឬត្រាវិញនៅកម្ពុជាក្រោមកាលពីឆ្នាំ1928ហើយបានទទួលមរណភាពទៅហើយខ្ញុំគិតថានៅប្រទេសបារាំងកាលពីឆ្នាំ2007បាទរស់មកដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃអាយុ89ឆ្នាំក៏ប៉ុន្តែអ្នកស្រីស្លាប់នៅឆ្នាំ2007ដូច្នេះគាត់ស្លាប់ពេលដែលអាយុបាន79បាទជិត80ហើយបាទកាលពីថ្ងៃច័ន្ទកន្លងមកនេះខ្ញុំអានដល់វគ្គដូចតទៅផ្ទុយទៅវិញយួនឆ្លៀនពៀនគឺយួនវាមិននៅស្ងៀមទេវារៀបចំផែនការមានទម្រង់ជារដ្ឋាភិបាលទុកបំរុងជាស្រេចចាប់តាំងពីឆ្នាំ1945វាដាក់គម្រោងការយ៉ាងមាំបើពេលណាបារាំងត្រូវចាញ់ដកថយចេញពីឥណ្ឌូចិនយួនត្រូវតែលេបទឹកដីកម្ពុជាក្រោមជាលើកទី2ភ្លាមហើយស្របច្បាប់អន្តរជាតិទៀតផងបាទតទៅនេះគឺជាជំពូកទី20បន្តកាលនោះយួនយាមិញកំពុងវាយដេញបារាំងឆ្លៀតពេលចលាចលនោះវាឆ្លៀតសម្លាប់កំទេចរាជខ្មែរកម្ពុជាក្រោមជាពិសេសអ្នកចេះដឹងគឺវាប្រើស្នៀតវាយទឹកកំចាយត្រីត្រូវមែនបារាំងត្រូវចាញ់ត្រូវដកថយចេញពីឥណ្ឌូចិននៅខែសីហាឆ្នាំ1954យួនលេបទឹកដីកម្ពុជាក្រោមបាត់ស្រមោលយួនចេញបញ្ជាឲ្យបិទទ្វារសាលារៀនជាភាសាខ្មែរព្រៀមវាលៃលោកបំបត្តិពូជខ្មែរកម្ពុជាក្រោមជាដំណាក់ដំណាក់មុនដំបូងវាបង្ខំខ្មែរកម្ពុជាក្រោមកាន់កាប់ដាក់សញ្ជាតិជាយួនដើមកំណើតខ្មែរក្នុងរបបងឿងវ៉ាន់ធាវរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៃសាធារណរដ្ឋវៀតណាមត្រង់មាត្រាទី2 22 24និង30ចុះថ្ងៃទី1ខែមេសាឆ្នាំ1967សម្រេចទុកខ្មែរកម្ពុជាក្រោមជាជនជាតិភាគតិចក្នុងសហគមន៍វៀតណាមលុះដល់ថ្ងៃទី8ខែតុលា1969រដ្ឋសភានៃសាធារណរដ្ឋវៀតណាមក៏សម្រេចជាថ្មីបំបត្តិជាតិខ្មែរវាសន្និដ្ឋានថាខ្មែរកម្ពុជាក្រោមទាំងអស់គឺជាជាតិយួននឹកគួរឲ្យស្ដាយទឹកដីកម្ពុជាក្រោមជាក្រៃលែងនឹកគួរឲ្យស្ដាយប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរកម្ពុជាក្រោមជាក្រៃលែងពីឆ្នាំ1969តាមសេចក្តីប្រកាសផ្ទាល់មាត់របស់ងឿងវ៉ាន់ធាវបានឲ្យដឹងថារាជខ្មែរកម្ពុជាក្រោមមានចំនួន4,047,500នាក់សៀវភៅមួយមានចំណងជើងថាលើវៀតណាមសរសេរដោយលោក Pierre Richard Ferrey បញ្ជាក់ឲ្យដឹងថាក្នុងឆ្នាំ1945រាជខ្មែរកម្ពុជាក្រោមមានចំនួន 6,720,000 នាក់រស់នៅជុំវិញវត្តមានចំនួន556ព្រះសង្ឃមានទាំងអស់ចំនួន 25,000 អង្គនឹកទៅគួរឲ្យអាណោចអាធមបងប្អូនខ្មែរកម្ពុជាក្រោមណាស់យួនបង្ខំឲ្យកាន់កាតជាជាតិខ្មែរប៉ុន្តែមានមួយភាគច្រើនមិនចេះអក្សរយួនមិនចេះភាសាយួនទាល់តែសោះពេលបារាំងដកថយចេញចោលខ្មែរកម្ពុជាក្រោមពីឆ្នាំ1954បងប្អូនខ្មែរកម្ពុជាក្រោមយើងមួយភាគច្រើនយំសោកស្ដាយបារាំងជាក្រៃលែងពីព្រោះដឹងជាមុនថាមុខជាត្រូវរងគ្រោះត្រូវយួនសម្លាប់បំផុតពូជត្រូវយួនធ្វើទារុណកម្មដោយពីសតវត្សទី19សារឡើងវិញជាមិនខានមែនយួនចាត់ការសម្លាប់ធ្វើទារុណកម្មខ្មែរសាហាវជាងពីសតវត្សទី19សាហាវជាងពីចំនួនប្រយ័ត្នកំពប់តែអង្គទៅទៀតឧទាហរណ៍វាប្រើតែឈ្មោះអង្គការអនាមិកវាឆ្នៃប្រទេសកម្ពុជាមួយទាំងមូលឲ្យคล้ายទៅជាគំនោឆ្អឹងជាគំនោផេះយើងបានឃើញផ្ទាល់នឹងភ្នែកទៅហើយចំណែកបងប្អូនខ្មែរកម្ពុជាក្រោមត្រូវបាត់សញ្ជាតិទោះយួនមានរបៀបយ៉ាងណាក៏ដោយបងប្អូនខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនៅតែគោរពតាមបណ្ដាំរបស់វីរៈបុរសសឿនគុយជានិច្ច
kế sám kí yang rumut kế căn bản chấp chuôn nào tụm niêm tụm lọp khmai nâng praputthasasna group group bì thi bôn prapay ní kế nam krua sa tụ chuop chum khnia khnong wat tiang proh tiang srei tiang cha tiang khmeng rôm khnia sot thua ruoj sdap thua tesna rơl rơl thngai sel cha cha tiang ta tiang yei tụ chuop chum khnia khnong wat sot thua som sel ruoj som ran khnong wat mai yup យុវជនខ្មែរកម្ពុជាក្រោមភាគច្រើនមុននឹងរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍តែងតែបួសជាព្រះសង្ឃយ៉ាងតិចមួយវស្សាសិនដើម្បីរៀនអក្សរប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់ខ្មែរពីព្រះសង្ឃចាស់ទុំឧទាហរណ៍បងត្រីនិងប្អូនកឹមច័ន្ទមុននឹងបន្តវិជ្ជាក៏បានបួសជាសង្ឃម្នាក់ៗពីវស្សាដែររៀបខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនិយាយតែភាសាខ្មែរ ភាគច្រើនរៀបការប្តីប្រពន្ធតែជាមួយខ្មែរតាមប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់ខ្មែរជានិច្ចលោកតាអាងនិទានដល់វគ្គនេះស្រីៗទាំង14នាក់ក៏លន់មាត់គ្រប់គ្នាប្រសាមែនមើលចុះយួនគៀបសង្កត់ចិត្ត200ឆ្នាំទៅហើយដោយសារខ្មែរកម្ពុជាក្រោមចេះសាមគ្គីក៏អាចរក្សាភាសានិងទំនៀមទម្លាប់បានគង់វង្សដដែល ចំណែកបងប្អូនខ្មែរកម្ពុជាកណ្ដាលយើងដូចជាជ្រាយទុនល្អោកម្លេះមានប្រុសប្រុសខ្លះលះបងប្រពន្ធជាតិខ្មែររបស់ខ្លួនទៅយកស្រីយួនហើយចំណែកឯស្រីស្រីខ្មែរខ្លះក៏ស្រាប់តែលោតផ្លោះទៅយកប្តីយួនទៅវិញក៏មានដែរមានឧទាហរណ៍ប្រពន្ធអតីតតំណាងរាស្ត្រម្នាក់ជាដើមតើអនាគតខ្មែរធន់នោះនឹងខ្លាយទៅជាជាតិអ្វីទៅអង្គរាសុំសួរលោកតាអាងថា ហេតុម្តេចយួនហាណូយប្រមូលក្មេងៗច្រើនម្ល៉េះខ្ញុំដឹងថាវាដឹកនាំយកទៅហាណូយច្រើនម៉ឺនរួចទៅហើយលោកតាធ្វើមុខស្ងួតឆ្លើយថាខ្ញុំបានឃើញផ្ទាល់ភ្នែកឃើញបុត្រដោយបើកបលានដែលប្រមូលកូនខ្មែរកំព្រាអាយុពី8ដល់14ឆ្នាំដាក់ឈ្មោះថាក្រុមកុមារសងឈាមហើយក្រោយមកប្រែឈ្មោះថាក្រុមកុមារឈានមុខទៅវិញ នៅថ្ងៃទី21ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ84ហ៊ុនសែនបានប្រកាសប្រាប់អ្នកកាសែតបរទេសថាក្រុមកុមារឈានមុខមានទាំងអស់2សែននាក់សូមបញ្ជាក់ថាមកដល់សពថ្ងៃនេះពួកក្មេងៗទាំងអស់នោះមានអាយុចន្លោះពី30ឆ្នាំហើយមួយភៀធំក៏កំពុងធ្វើការនៅក្នុងជួររដ្ឋាភិបាលខ្មែរនិងនៅក្នុងជួរកងយោធពលខេមរៈភូមិន្ទ ពួកវាដឹកក្មេងទាំងនោះចេញពីប្រទេសខ្មែរយកទៅកាន់ហាណូយសប្តាហ៍ថ្ងៃគ្រូបង្ហាត់បង្រៀនក្រុមកុមារសងឈាមពីសូនឡើងទៅគឺសុទ្ធតែជាយួនហាណូយទាំងអស់ជាពិសេសវាខំបំពោកគោលជំហរដំណាក់កាលជាដំបូងត្រូវសងសឹកចំពោះខ្មែរក្រហមវាពេញប្រសពញុះញង់បង្ហាញភាពជាក់ស្ដែងដែលកុមារទាំងនោះត្រូវទទួលទារុណកម្មរួចមកហើយយួនហាណូយ រំលឹកហោហែបណ្ដោះគំនិតសងសឹកនេះឲ្យកប់ចូលយ៉ាងជ្រៅឲ្យជាប់ជានិច្ចក្នុងបេះដូងរ៉ារ៉ាពេលបាយព្រឹកល្ងាចវាបង្កើតសំណួរថាតើនរណាជាមិត្តតើនរណាជាសត្រូវសម្លាប់ឪម៉ែវាដូច្នេះកុមារសងឈាមទាំងនោះត្រូវតែយល់ច្រឡំយ៉ាងធ្ងន់មុខតែដំកល់ដំកើងនឹងគោរពយួនជាមិត្តជាអ្នកមានគុណហើយច្បាស់ជាសងសឹកខ្មែរក្រហម ចំនួនយួនហាណូយជាមិនខានវាបង្កើតកលល្បិចញុះញង់មានជាឧទាហរណ៍ដូចតទៅគ្រប់គ្រប់ពេលយួនហាណូយសម្រាំងជ្រើសរើសកុមារកំព្រាដែលមានមូលដ្ឋានស្ថិតនៅក្នុងបរិវេណអតីតវិទ្យាល័យព្រះមុនីវងខេត្តបាត់ដំបងបានត្រឹមត្រូវតាមលក្ខណៈហើយក៏បង្កប់ឲ្យតម្រៀបជួរឡើងឡានក្បួនឡានកម្មញងទាំងនោះមាន5ឬ6គ្រឿង ชอบสมจอดนาตามบรรดาพลอยเลยปีขังการวิทยาลัยรวยบากบอตกันพลอยเชียร์เลยปรำชลองตามสปีนทมอทไมลูกบวนลานตั้งนู้บอตัดดอลวิลใบจานยวนฮานอยบรรชบขบวนลานรวยบัญชีเอากุมารตั้งอนุจอปีลานรวยดำเรียบจั่วดาตามเวียตกันวิลมวยทัดเนื้อขังการจำนอดอากาศยินดานเมียนมลุบดามเชอปีดามทมทมคือดามอัมเปิลขังเล็ก นึ่งดามปุตรีขังเกิดเนื้อจำจนละดามเชอต่างปีดามนู้เมียนโนขมาบ่ายตันตึมขเนียรัลรัลเปลเมียนยวนฮานอยมะเนอายุประหารสายสับฉน้ำมุกสัมปัดจระมอกกัมปิดมัดจระโบ้ยขีมคลาสะกัดไคลตีบเตือ
miên cầm phơn khay mùi đám nơi chừng kè chô rong chằm nơi tí nô chết sạch bếp cô ma chiên mục chết tràn rồi nè bần đá khía tốt đỏ dù ní sai tốt tùa giang rẽ tẹ nì dê tốt căn cô ma tặng ổn nô chìa phê xa khmai đòi pra viện khía sắp tam lùm nôm xa máy ong ca à nà mức vì chấp đám nhu nhuồng đòi lớt đáy trong ổn phânô khmai tặng bây nô thả ní chìa phânô bè xong bây ong ดัตเตอร์ขมายกระห้องเวียสำหรับกาปิดไงตีมาเผยบุญขายเมษามาปั้นประมุ่นรวยจัดสปรัมเนาเมาปีโรซิลไงเวียสำหรับนุขมายกระห้องจีรันดาวใบนี่รวยเมทอมเป็นเชียดดอลมิตรตุยธาโจไอ้เต่ากันขตมขังเล็กยวนเย่บรรดาเลือกได้จังอลบรรดาเต่ากันขตมรวยมันต่อธาดัมเบย์ดัตอาโก้ใบกบาลโยกหมอกจัดกาเป็นนุมิตรตุยฮามัดจระห้อ บางในทอมทอมชงอลแซนชงอลเพราะคล้วนเอาตินี่มันได้ประเทศเคยโกตลอดแต่ซ้อปัตตัยมันเฮียนสวดดังดาวเราปัญหาดักนั่นนี่ลูตัดดอลเมตุยกับบางทวีขตมเอาปุถุไอมันเมนโกเต้คือเปรซังใบอังได้เรียกมาเราใครบัดดมบอสเกิลใช่ปะแต่งแต่ก็รบประนิบัตสันนิธานตุกโดยเจี๊ยบประพุทธเปรซังที่มวยประเนียมปนสัมเพีย เจียเปรฮเมกวนคาดบัดดมบองเปรซองที่ปีเมียนเปรเนียมถักแก้วซานเจียอนุกวนคาดบัดดมบองหนึ่งเจียเจ้าอาธิกาวัดกำแพงเปรซองที่ใบเมียนสเกิลเปรเนียมเจียอนุกวนสกสังกายเปรซองเจียนขปวดตั้งใบอังจับจำนองเจียสระเม็ดตุยก็ดักเปรซองตั้งใบอังโดยดักโกเมนน้ำหมอกกันรันเดาเมคิตกอสัวเปรซองตั้งใบอังนุธา ตาจังนิเยสไอรุเตมุนหนึ่งสลับเปรโนเมียนตายเปรเมกอนเตดันเอาซอลวิญญ์หนึ่งสมาร์ไดรึงปังโลกชลายเฟอร์ประเงยท่าอัตมาเจือกรรมหนึ่งพอลเนนาประพฤติเนนุตเตลแต่ตัวตูลแต่สมแต่ไม่อย่างคือดาเปลสำหรับอัตมารุ้ยสมบัติสบังจิโปดาเลพโนตามสมกัวพองเมคิตกอเจ็ดเยกอสมราชสบังปีเปรซองตั้งใบอัง เวียสมโป่งนั่งดำบองสังกายแต่งบรรลารวยแทะตำแหล่งดาวเรื่องเรื่องครูนสลับหรือมันสลับมันดังเดรวยหายขมายกระห้องก็กายได้ลุบเจ้าเต้ายุนฮานอยกันเตือนเย่ดาวเวียนี่ก็เลิกได้จังเอาดำอัมเปิลหนึ่งปุตรีพร้อมแต่งบรรทอกการยุยงท่าขมายกระห้องก็จองสบังจิโปแต่งใบจับเขียเทวจิกสาย ให้จองเตียงปีเมย์อัมเปิลตัวเมย์ปุตรีทุกเจ้าเอาเชลบ่อรุมเพย์เจลใบลุยยุ่งยองจับหายยวนนี่ก็สำลังกุมารเนี่ยสดับดาวเหนื่อยยิ้มอย่างปิงเจ็ดนกกระเบงยุ่งยองรัวเวียดาวเวียยอลท่าสำหัสสำพอลเมียนพอตางเจสได้อาจดัดเจ็ดกุมารกับเพียต่างหลายนุเอาเช่นดาวงุ่มเจนิกเราแต่ซองซักจมพวกไมกระห้องเจนไรขาด เป็นนุกรมกุมาเชียนมุกเมียนตึงมุกสระปับสระโปนเมียนคลาเจงตึกเพลงโรลิงโรลงในกาชื่อจับคลอยภาษาในเคยยำเปอร์โคเขารบขมายกระห้องจับจองเอามายรบขลุ่นนำยกเต้าสำหรับอินจังได้กูอาจจำไรได้เจ้าหายอย่างโดยไม่ได้บันเจียยวนฮานอยนี่ดังเรื่องขมายกระห้องสำหรับประซองตั้งใบอังฉบับเหลือมแล้วการอธิบายโปร่งแต่งกายวิกาเดี๋ยวเวียบันเจงมองนี่เธอเอายืงนึกสงสัยท่าโนเปิลเธอเครียดประซองตั้งใบอังฉบับจะเมียนเวียโนตินูดายหายมือเต้าเพราะนัดไงตีมาเผยบุญขายเมษาชั่นนำจัดสระพ
Cấp dàng trâu, nó không bè đôn cổ má cầm bìa. Đôi chân này bị thằng ngày ní tử, ai ta lưu chmọc mai cổ hóm cổ má chiên múc, trâu ta cầm tích chào phim. Miền bê khá, việc đất cổ má tầng nụ, tâu bằng hai anh cậu bà khám áo rập văn rút đòn mơn. Đại vì cơ, riêp tăng chết sạch. Lưu bằng hai anh, nhưng nhu nhuông rồi hỏi, việc cậu đất mê tầng nụ, tâu can tí át cầm bằng. Đại ní dây thả, Việt Nam, vô tổ riêng, nâu Hà Nội. ยุคนั้นมาเป็นประมวลโดยจัดสรรประมวลเพียมยุคนั้นน้อยจับดาวมันจูนโยเทียขมายกระห้องกรมติใบไอเวลตรลับมักตามมูลฐานจ่าจ่าเจ้าหัวหาย
เปียเป็นไพรในประเทศขมาหลังวิ่งโยเทียขมากระหอมกรมติใบนี้คือจีปัวเดยวนฮานอยเรือสำรังเจงเมาปีปัวสอบสักได้ภูมิหนึ่งจากกระปวดกรัวกรมตรงนี้เมียนกาชื่อจับได้บานเคยพัลพเนกได้บรรดาหมอกปีสไลด์หนึ่งจากกระปวดบังดันดามอำนาจเนี่ยเติบกรมเวียเต้ากัมเปียเต้าพระประมาเอาควาตีลุ่มเหนากรมนี้ ก็โดยเฉพาะคนเซยวนฮานอยได้เมียนยวนบังฮัดบังเรียนปีโซนหลังเต่าเฉลียดเอาการยุ่งยงให้หัวบําเพ็ญโกลจมโฮอย่างมุดถ่าเต่าแต่กำติกสักได้ภูมิหนึ่งจากกระปอดตัวอีตัววิ่งกรมโยเทียขมากระหอมที่ใบนี้เต่าแต่ดังกุนยวนฮานอยโดยกรมกุมาเชียนหมกได้เมดังนำกรมนี้สัตว์เมียนสินจีจะยุ่นแต่เวียโยกฉมกไม้ดับบรรลัมทั้งอ้อ สตาร์ดอลตรำหนึ่งยีเตียงสมซัวลูกตาอ้างถ่าบางเจ้ายวนฮานอยเลยโลอ้อยขมายเมียนสตรอว์รวิงเขี้ยหนึ่งเขี้ยบางสกเดย์ถ่ากรมกุมาเชียนมุกจีเนกกำติกขมายกระห้อมรีไอกรมขมายกระห้อมตีใบจีเนกกำติกขมายสักเดย์พุ่มหนึ่งขมายจากกบฏเอายวนฮานอยลูกตาอ้างงวกบาลเป็นเจ้าถ่าปิดเจียนจังเมนลูกตาบรรโตตัวเตี้ยถ่า บักไม่ยืนดอสไลเหมือนตนเป็นวิเลเต๋ได้บรรดาอัลสังเครียมระเวียงกรมถึงปีนี้ประตูลาอังสตรอว์แตงซองค้างมุกเจียบบังสำหรับเขียแตงงวงเงิดงวงงอลเขียนอันนัดอโศดอยซากรมเฮงโตซะในการซองสักเตลขลุนพองได้ยลถาเต้าแต่กำติกมั่งดับใบรมดอเมียตุภูมิพองตาอ้างบรรโตตุเตียถาบองบองเคยได้ยวนฮานอยเวโยเคลียบ่มใบบ่มบะดับใบครุบโครงเมาอานุวัตเตียนให้โดยฉะนั้น จำพวกวิบัติในประเทศกัมพูชาสมกับเชื่อแต่ตรเจียหนึ่งพเนจรยังเต่าปลาคูขบาลทรายที่พิจารณาอ่านบันเด็ดดอลสเพียบขังเกล้าระบอยวนเมียนและคณะตนพลนเฟอร์ปุตจำพวกขมายเจนิกเปียบโบราณมวยเคลียเมียนใจเมาหายถ่าเสียมเหมือนเจ้าขบุญยวนเหมือนเจ้าปุตรีไอขมายสุดรุดเหมือนเจ้าใจเจ้าได้ทราบมูลเหตุนี้หาย เติบขย่มคำสราวจิ้วดับใบดาสแตกโกนขมายเอาเพี้ยระลึกหลังวิ่งชบเดลลวด ชบกบัดเขียตวินตมาวกพรวะขมังเวียมกแต่ยกเปลือยยืนชลวกกับจะเขียนนิ้วชลีดดันดามได้กัมพูเชียกันดาเลยอ๋อยำส้มรมลึกบองบองลางวิงถ่าในชั้นมาปันประมวลโดยสายสปรัมยุนเจียเยี่ยมิงเวียบรรจุนโบโดยโจลหมอกตั้งมูลฐานเปียปิงไปได้ประเทศกัมพูเชียดาวยกแลถาเวียสมาเจ็ดโจลหมดสลับจุยขมายดังบารังแต่ตามกาปิด เวจูลมักยุ่งยองบําบายบําบากขมายดําบายบังการขมายเยอะไม่เนาะตัวเองเด้แต่ยุ่นไอหนาแต่สมาจัดสลับจูขมายเนาะจ้าตอนอาจารย์เมียนเมียนอาจารย์ใบนังโคดโอ้ยมหาโคดอาจารย์เนาะอาจารย์ติดอาจารย์ตอนอาจารย์เมียนใบเนี่ยนั่งเยอะทวีโคดเพื่อเอาชีวิตระบอยยืนมันเนี่ยขมิ้นเพียบโรงเรืองขมิ้นกากายไป มนุษย์นามูได้ประกันจบในขนมอวัยมวยมันเอาในดัตติกายไปมันเอาโทโจตัวกายไปใส่ชีวิตคือโดยสารแต่กรุปตามอาจารย์ติดอาจารย์ตอนอาจารย์เมียนในไออาจารย์ติดคือติดแทะไม่ชาติดแทะสนอกจำได้นะเนี่ยโยมพุทธบริษัททั้งหลายอาจารย์ติดคือติดแทะไม่ชาติดแทะกายโยลข้อถ้าโยลข้อหนึ่งนะก็โยลข้อได้ก็ปัญไตมันโปรมเรียน มันโปรเรียมได้สักไอ้บีเมียนได้กูอาจารย์นังมวยเตี้ยคืออาจารย์เมียนตุใบจีจัดนังจองเรียนดับใบอ่อยอ๋อไม่ชาติแท้ก็อาจารย์เมียนกิตาเด้อตัวเรียนไอ้จมูกเขมิงดังตอนชิลุปเลยปีกบาลเลยพองนะหรือก็เรียนไอ้เนี่ยเตสนางเมียนตุจบปะระยาบัดอนุมดัดโดยอันพองนั่งอาจารย์เมียนกิมอแผลจังกิมอเรียนได้มวยโลกไปอ่อนเมียนมันดัดอ่อนเมียนไอ้บ้าง อาจารย์เมียนนั่งห้ามนั่งจ้อยเปรียบตึมกลุ่นไอ้ตัวเฮ้ยตัวใบเจียเมียนกับนึกคล้ายถ้าจองกายปลายไม่ชาติแต่นั่งตระจามเมียนห้ามขอดกลุ่มตัวเรียนโลกอ่อนนั่งเวียนจ้าเวียนเจ้าเวียนอ่อนเจียงอันพองไอ้จังจะดำอาจารย์ติดอาจารย์เมียนอาจารย์ตอนมวยเตี้ยไม่ยางเตี้ยโน้ไม่ชาติแต่นั่งก็เรียงเหมือนกระไอเต้เหมือนคลังกุมารเต้ อาจารย์เมียนก็ดูจิมเซลยุ่งยงไอ้ได้ต่อแต่อาจารย์ตอนอาจารย์ตอนนั่นคือตอนฮะจอบจิมเปีย
rương cực giang thà kỳ bạc riêng thô tự vị chọp đi vị chọp nô tự mà rùi thà lưu thật tự riêng này đó là nô cơ vệ mù ca ớt thà lưu thô chô đọp tia hắn tỏ tự chọp tọp phía vị thòn khá vào về dân tự nên chà toàn nông tâm mơ rương vị tấu ơ lý khá miên nông mô sạp thô tam bò hụt sụ nâng ớt nông bàn tiết kà chà nà chà khô chà cho à vây tự đại ai tự chui đặc nằm dương ở miền cạp khai bái cứ xa ma tự thể rồi mến chui dương ở bàn khai bái mùi tiết cứ cả đạm miền nè cho mình bật căn thả nẹ nì dây nẹ bằng riêng các nước nông trọc cô là vậy rứa có riêng thả nạ ná tiếp dương dương rứa có cuộc dương dương lại cứ mình cầm định mùi toàn thả áo tê kê nì dây trời ở từ khi miền cầm nền lõ cứ trâu từ sạt đập anh nâng cả đạm miền địa châu nâng ai bàn sạt đập chẳng à nâng hai mũi tiệt cá lẹ bằng xích đầy chọp chìm bẹ chìm nơi khăm mẹ sang cặp bạ nâng chẳng xích đầy khay chìa bạch thom nâng còn để bình nhẹ thà cá để dân chôn một buốt cái đầy chôn một căn sờ cái đầy một thưa bọn cái sát tế lẽ cả nã cai prai tổng ơ, sum bay bờ sông tế sna có tế đầm bay ao Phật bảo thì sát cai prai, bờ tế sna không miên bầm nòng cai prai mình men chỉ cả tế sna thế, bịa tha tế sna miên nay thả bằng riêng ao mình nục từng lại cai prai, ưu tiên họ thả khăng, tập lọp tập khăng rồi nhé, chẳng tâm miên mệt ta chìm nua, anh nói cái lẽ cả nã cai prai, mơ nghi nè đất tây trâu từ miền cà rán na một chùm nô vinh vô cà rán na một đô vinh cài prai từ cà rán na với nhà đất sâu nẹt cầm sọt từ ruột quật mình cua ở dưỡng khăng sọt để tạm bật cua ở dưỡng anh đất sâu họ thọp từ chân anh kê và thô tham mệnh trâu miền mụ tịch ta vô mụ tịch ta một chùm nô vinh trâu miền chặt tây o chùm bồ kê bàn sư đệ sọc group thô tiếng o cứ sọt từ miền lệ cà nã cài prai bà bộ cô nô huệ ở lẽ cả nhà cai prai hay bệ thố có mình chăm bạch trạch cả tiền đại chẳng hay ban chỉ bề để khai chỉ bề ra hắn khmien ở vây trạch cai prai tiền tệ nên để trạch cai prai cứ bộ thôi chôn nâng ở đây bộ cô thân ác cầm nâng cai prai bị hay nạp hiệp tứ ở đâm nạp hiệp chẳng còn để Phật bảo đi sát tiền lãi scroll khuôn anh tha bộ thôi chôn เนี่ยกรรณสกอลปนังหล่อให้ศึกษาติดถ้าตาปทชนเกิดเตาเตียงอ๋อเต๋ในยีเตาเตียงอ๋อเต๋ทเวเตาเตียงอ๋อเต๋โอ้ปทชนปัญญาตะเลวไว้ปัญญาตะเลวเนี่ยประกายทเวเขาหนุ่มนะปัญญาตะเลวเนี่ยได้ทเวเหมือนตรำเตาหนึ่งไอ้หาท่าปทชนกรรณเดธาในขนมปทชนใจติดเตียธาอันเถอะปทชนนึ่งกาลยานะปทชน บางการน่ะเพื่อกระต้อหาทางอันแทบปทชนหรืองงเต้หาทางอันแทบปทชนให้บ้านเพื่อหล่อกายแปลกใส่กำเนิดมหาทักกัลยาณปทชนเนี่ยได้อาเชียนตัวโรคเพียบจีอะไรเยอะบ้านเวทตัวติดฉลองกันปีอันแทบปทชนปทชนหลงเงิดเตอร์จีปทชนหล่อสั้นการน่ะเลี้ยงจมเรียปีอันแทบปทชนเตอร์จีปทชนหล่อเตอร์อาจตัวดาวคืนสเปียนในอะไรอย่างเมี้ย ปลายคลายปีปฐมชนตือจีอารยบุคคลโดยเฉพาะปุถุบริษัทอย่างแรกเพื่อไม่เติมดำไปเอายังฉับบานกายปลายฉับบานกายปลายเวทตัวตะกรมประกันคลังปีเอาไว้เด็กลุ่นไอ้ทลอบเฟินต้องกลมเกิดถัดเตอร์กลมตอนอาเกิดถัดเตอร์พิเพียซาคเนสันพิเพียซาคเนสันเกิดคเนสันทั่วปุถุธรรมไม่จะอันเฟินต้องไม่ไอ้เฟินอย่างไม่ปองถามไม่ เปรียบเทียบเตอร์ตาสรอบเคลียนหนึ่งเปรียโทได้หรือเตะเปรียบเทียบเตอร์ถ้าโอ้สรอบหายเตอร์หายเปรียบเทียบเตอร์เปรียบเนตปิชาหรือนะเตียงตอดเมื่อถ้าโอ้ดาวตุ้ยปีทอมเจียดดาวตุ้ยปีกาตระดังระบอบเปรียสามาสามพุทธสุทัยยังบานชมุทัยจีเนตดาวตามอยู่กลบบาตระบอบปุ่นไม่เบี่ยงเทวดาตุ้ยปีบังยังขมิ้นกำเนิดกายแปรดูชนะทั้งไงได้ยังแปรคลายปี เพียบเท่าเปรียบตึกการเพียบอดดำมันเมียนสลายปีพุทธยังขึ้นกำเนิดกายแปรดังเช่นยันโยมจังรวยพอตุกตัวแต่เรียนกายแปรกายแปรปีเกิดอักระตึกเกิดหล่อ
Cái bài bị như vậy ạc rõ, tư như vậy lọ. Cái bài bị thơ ạc rõ, tư thơ lọ. Cái bài bị chất chứng yết, tư chất tư lì. Cái bài bị phép chân nén, tư chế hạn đất ạ sâu bình. Hơi nâng chế trị ó, nâng sự đầy sốc rõ bỏ, nẹ đợt tì. Sở rộp sự đầy mau thà, cá chô mô căn xa xa nạ bồ mê chà rì dạ thô ní, cứ chô bộ cái bài. Bà sân bởi dương khám miên bông non cái bài, cá chô mô căn bộ phút xa xa nạ cứ ạc tì dọc, căn đôi ọt căn. Nâng chì bộ phụ phía, kháng đào mở bọc nhầm bà cả nà, thầm à phía hơi tục bê, hơi nhận nhôm xa xua bà nhá, hơi chìm rìa tha, nhận nhôm bạch phành cùng ấy rìa bà rọp chả ơn tế, chô mô xua tụ tụ tập buôn phèm nẻ ấy bà này, nà xâm bà kênh, vòng kà rây kàm vị thi tụ tụ xạm nhận nhôm. Kà nà xâm bò bà quân nhập bộ thầm mê kì thà, đâm bên khám xa, ấy là nít nhầm nà nâng bà đàm tụ tụ này bà bòn tụ xạm. ฉันมาอ่านฟูอ๋อแล้วหลงจากคณะสมาชิกสมัยก่อนเต็มปีไปอ่านหลงจากฉันถูกคณะฟอมประกันฉันโน่หลงจากพร้อมคณะเปลี่ยนให้การปากมีอัตนาสิกใจในใจหลงจากให้แต่ในใจสลายหลงในเมื่อคนเต็มปีเราจะบังเอิญตัวใสแต่ชั่วทักการไปเรื่อยหลงจาก นั่นสมบัติเก่งบนกุญแจกรุ๊ปเต็มปีบางในบ้านเธอเลยประเทศนั่งคลาดคลาดงานนี้สมบัติเอาไปเอาหน้ามดนี้ให้สมานุวัตเนี่ยเป็นได้รับกุญแจกรุ๊ปบางเต็มปีบางแต่ก็สมบัติเป็นน่าสมบัติกระทำกุมนี้สมบัติรบลีประสบการณ์ยามรันโป้นั่งเป็นน่าสมบัติการกระทำกุมปีไงกุญแจกุญแจเราสมัวยามเรียกเนี่ยการมาอาวุธที่เพียบชามสลับ ที่ว่าเออจะเป็นยูมันคงสลับไปให้ยังได้คงสลับไปแต่มันสลับตาแต่ลงจากทางจะกู้เธอไว้ละอ้อที่จะเอาจะไม่จะเป็นเจ้ากรุบกรุบนี่เป็นลงจากเป็นจะมาเป็นลูกตาเลยจะก็สมลงจากเออไว้ยังไงเงยแต่บางยูฟองจะแนะสมมาสแกตัดไฟกลมลีสาธุมันโป นักยมกนาตมสมัติการทายกรมเด่นนักยมกนาเมียนสมโนมุชามอลกุญแจช่วยเป็นโยติกได้นักนองในต่อรักยมกนาอ่านเติมเคยไอ้อัตโยลปีมัชชาวิมุตต์มัชชาวิมุตต์นั่งสิกได้ปราธารุยรุยข้อให้รุยข้อนั่งรุยยังไม่เติมยมกนาอัตโยลเด่นต่อรักกุญแจช่วยเป็นโยติกได้นุพสุนมัติการทายกรมเด่น สาธุชมรานโป้มานโป้ฮัลโหลคณะสมนักการต่อไปตรงปัญญาปัญญาโยมเป็นปัญญาคณะโยมคณะผู้มาเกี่ยวเรื่องปัญญาคณะบ่งคณะจังจิโรมาคาแต่ไรคือคณะสมภพอนตัวจิบุปัญญา คือท่าบทสนทนาไอ้บทบทตัดแต่ไรคือทางเมียนปูนจะหน่อยตีมุ้ยคือท่าคณะทรงความมั่นคงคือเมตตาต่างเนี่ยเจ้าสายคือท่าตีมุ้ยคือท่าตัวอย่างน่าสมใจไอ้บทบทตัดลงตั้งตีปีบรรลุดังไห้คือท่าโจเป็นจุลตีปีตีไว้บรรลุโยนให้โยโลกโจรวมตีปูน ว่าตอนนั้นเราโจรมให้เราความโจรมีรู้กับพยากรณ์กับลองมองนั่งเออปวดปอดซักเออเมียนเออโจรยังตาแต่เราอย่างเขาให้เราดูแต่เขาอย่างเงินทองมันจะเราปัดปอดตายเราปัดสมแดงยังให้เราปวดปอดซักให้เราคลายยังสกายใจไปนั่งเพื่อเอาไว้วัดมันบางใจไปแต่คนจังยังชนะสมดูตัวคนจังทางรอสมบัน แต่ออกนั้นการมองเปลี่ยวไปให้ตัวบันแต่ออกตั้งแต่การพัฒนาหรือเปล่ามวยเจ็บคือสมาจังตัวท่าจับคือเจ็บตะเพียวแบบความเจ็บที่ได้สบายปีบ่าตุกรงจังเมียนแต่เราสมาธิเต้ตุกรงจับบานจังดำไปเอาสมาธิโน่บานตรำตรำตาปวดปอดตาเราปวดเป็นไตติกรุ๊กยังชนะเคยทำอยู่ตรำมา
tam tới ở phần tất cả phần chặt nhằm cả nãy mang cần biết là mặt cả các phần cùng biết phần chặt và xa thuộc sau kim ra bạn bố lê là anh nhá tự tuổi tại mùi phần bọn thế thế bố dương bàn buôn phạm xâm nguồn chúm ràn bố chúm ràn bố anh nhá bật mình đó bởi quả tạm trái tạm chúm ràn bố ສະຫນາໄປຄົມຂອງເຮົາຕຽສໄຊຍົມມັນຖອຍສໍາເລງບັດຊຸບບັນຕິດເຮືອກໍໃນໃຫ້ຊງາຍປີບັດຊຸນຕິດຈະບໍ່ຍັງມີສໍາເລງຍົມຄັນຈົ່ວປັນໃຈຍົມໃຈສະຫນາຕ້ອງໄປຄົມສະຫນາຕ້ອງຊູຊິມູມູໂຕເກມຊິມູກະອັງມູຍກະອັງ trong sự bấn chun vào đây các bàn bàn đại được ăn và miền tập năng đấy nhóm cái nào chẳng sao thôi bàn tôi đang mấy bài bàn chun vào các bạn cái nào cũng trong sự được ăn bình đẳng ấy được ăn và sao thôi sau kim đại ចំណានពលីគណៈជាបន្តបន្តនេះខ្ញុំគណៈសូមរតនីរំចាក់គ្រូដើម្បីបកស្រាយនៅសំណួររបស់ពុទ្ធបរិស័ទគណៈសូមរតនីនិមន្តគណៈសាធុទាំងសូមអរគុណព្រះអង្គគ្រូធម្មាចារ្យខេត្តសកុនដោយមានសំណួរខ្លះសល់ពីសប្តាហ៍មុនខ្លីៗ ញោមម្នាក់គាត់សួរអំពីគាថាមួយដែលថាអនិច្ចាវតសង្ខារាឧបាទវេយធម្មិណោបច្ចិត្វានោះសង្ខារទាំងឡាយកើតឡើងហើយជាធម្មតារលត់ទៅវិញជាធម្មតាហើយបើរលត់នៅការកើតនិងការរលត់នឹងអស់មានន័យថាអស់មានការកើតរលត់ទើបអស់ទៅនៅសេចក្តីទុក្ខហើយនឹងសុខគ្រប់យ៉ាង ពាក្យនឹងពាក្យត្រង់ហើយណាអ្នកសួរសូមជម្រាបផងតែពាក្យត្រង់ពីព្រោះទុក្ខក្នុងទីនេះគឺសំដៅយកទុក្ខទាំងអស់ទុក្ខមានពីរយ៉ាងទី1ទុក្ខសច្ចៈទី2ហតតុក្ខលក្ខណៈទុក្ខសច្ចៈគឺសំដៅទៅដល់កងទុក្ខទាំង 12 ជាទុក្ខសច្ចៈដែលជាផលរបស់តណ្ហាផលរបស់ ទុក្ខសមុទយៈបើនិយាយអង្គធัวបានដល់រូប20 8ជាតសឹក 61 វាលោភៈជាតសឹកចេញហើយនឹងចិត្ត 89នឹង 18ដែលជាលោកុត្តរៈចេញនឹងឯងសត្វតែជាទុក្ខសច្ចៈរីឯរិយមគ្គ 8ដើរតួជាមគ្គសច្ចៈលោភៈជាតសឹកដើរតួជា សមុទយសច្ចៈនៅពៀនជានិរោធសច្ចៈយើងឃើញថានៅក្នុងបរមត្ថធัวទាំង4មានមួយចំនួនមិនមែនជាទុក្ខសច្ចៈទេឬជាតណ្ហាមិនមែនជាទុក្ខសច្ចៈទេទុក្ខសច្ចៈសំដៅទៅដល់ធัวទាំងឡាយដែលជាផលនៃតណ្ហាក៏ប៉ុន្តែដល់ទុក្ខលក្ខណៈសភាវៈជាទុក្ខតែម្ដងគឺទាំងអស់ឲ្យតែធម្មជាតិណាកើតហើយនឹងរលត់ទៅទោះបីជាតណ្ហាក្តីអរិយមគ្គ 8ក្តីនៅក្នុងអត្ថន័យប្រកាសថានេះគឺសំដៅដល់លក្ខណៈនៃធัวកើតនិងការរលត់ទាំងអស់អញ្ចឹងអ្វីៗទាំងអស់ដែលកើតនៅហើយត្រមនៅមិនបានហៅថាទុក្ខអញ្ចឹងនិយាយដល់ទុក្ខលក្ខណៈពាក្យថាទុក្ខពុទ្ធបរិស័ទយើងនៅយល់មានកម្រិតនៅឡើយឧទាហរណ៍ថាសំបីតែ ទុកដែលខ្លួនឯងប្រាថ្នាដើម្បីកុំឲ្យមានឬក៏ចង់ចិញ្ចាក់ទុកនោះគឺបានតែចំណុចខ្លះអ្នកខ្លះនឹងមិនតន់យល់ថាការកើតជាទុកផងអ្នកខ្លះនឹងមិនតន់យល់ថាការសប្បាយនឹងជាទុកផងណាជាទុកផងយល់ថាដល់តែការទុកទល់តែឈឺទល់តែកាត់ទល់តែប្រត់ប្រាស់ទល់តែគេបៀតបៀនមិនទុក
bậc cao na khiêm bàn sao bàn sờ bái năng sộc thế nè miền vô tục nè ở vô đây trong để sao sờ bái năng cơ việt thân là không bị parana mà tục đấy tục để ăn tập rèp rùl việt miền ấy chỉ sộc bật bậc cao thế ao để tham ở chiết cao miền tham ở chiết ở vị trí sộc lại sư thật ta nó không phải là hoàn miền sẽ để tục đấy miền nếu ta miền chẳng vì pru nơi miền cả khởi cả lử đằng lần đằng rụt thật thật bẹ có vấn đề lệ cận nạn cả tục chết chừng yết chừng ó là năng về ở miền tây có vấn đề chỉ để tục chia thị tục mà nạn tục miền đôi khné vì pru quay tập thành lục bàn đo nơi bên nơi biển tiếng miền chỉ vật năng gọi đời có vấn đề còn lại phơi chết vì mình chấp bậc căn hai miền dịch đây chừng yết chừng ó nơi nóng robot để trở về pru đúc bản nọ nên đối với tận địa chứ, có phải sẽ đầy bớt sầm đai thả miền bấy, cứ sọc cơ về tận địa muối, tục cơ về tận địa muối, à tục cơ mẹ sọc cơ về tận địa muối, sọc cơ về tận địa cứ vay vay để sọc sọc sờ bài sờ bài, o o, nắng sọc cơ về tận địa, buộc sau mà nó chịu phong, tục cơ về tận địa cứ vay để tẹo phan nằng ca mình pin chết nó, cả làng hai nằm với cả tục, sau chỉ tục. Hay nữa à tôi có mẹ sống nó cứ ôp cái về tận địa từng bấy sợ tới mình tiền cái nó lụt thà xếp về tận địa từng bấy sợ tới mình tiền rồi bỏ nam mình tiếng rồi bỏ nước chỉ tục chẳng ăn này tục bất bạc cát cứ tròn để tròn mình ban nơi mình ban anh đang tự vô tục bất bạc cát ai bật hay tục tôi thì dâng cả tục ai bật hay sợ bái khi mình tục tế sợ bái na anh đang việc còn là đôi chỉ thà dâng ai làm mò yên cát làm mỏ cát tục mùi để dựng bàn ấy hiện tại nắng ấy sọc cầm phù sọc bọc những người trong ấy làm mỏ mình đã tam bết về dựng bình định mới sắp tới chỉ tục được nè ri anh em mình miền tục luôn làm mỏ tôi để cùng cát làm mỏ tôi để cùng cát làm mỏ xin đây sọc đại nước nông mà hạ chuẩn dựng bị bắt nạt chọn bàn rồi ngày cứ xin đây sọc xem nâng cao ấy làm mỏ tại phần nào các vấn đề bởi vô ca bất tha sẽ đầy sọc này ca ấy là mỏ mình men chỉ sọc thì coi chỉ tục một bài ấy từ ruồi tới bị ấy các bài tự là nghỉ nhưng mà mình sợ bài không ai chỉ tục sợ bài nên nó đầy sợi mà mong to này cả để thật đầy sưu nên nó đầy đầy bầm bầm ngày mình ngồi bán hoặc bán này trom bán này ấy có mình men chỉ sọc bật bật cọt còn tay chỉ ca bầm lá tí tới phần nọ đai men sọc pru men tục sọc nông lộn đấy ha, sọc nông lộn đấy, đây chỉ mua thả sọc pru tại miền tục tại phần nọ, át má ở tiệt hòa mùi, dân thuê ca nông nông office nông nông ca già lại nông mùi sa pa da tăng việc ngày chán đó ngày sáng, tầm nay ngày ở tiệt mùi tốt đa lên ta sờ bài nè, sờ bài nông mọt sờ mọt, từ xưa nè nông mọt sờ mọt nông rồi ngày xưa ta sờ bài đây, ăn mới sờ bài đây, mấy bạn dân chơi tới sờ bài tham mau bị nấu không cục nâng nấu không cài già lại nâng vừa du bê vừa ấp sọc bê bầm lạt tì tới thở nâng ấy sọc đưa tận nấu không có tục nâng cái bật thui nấu không có tục bầm bơ thằng ngày ba bê cái ba có tục ở trên cáo thật sờ bài trước xưa dân đệ hào viền mà dục mà thằng ngày nâng xưa sờ bài ọt ọt thì tí nó âm bên sọc bật vào cọt chẳng kia thở sọc nấu không lộn đấy cầm tay chỉ bầm lạt tì bị tục chia ra một tục tích tại bên nó mình mới chỉ sọc bật vào cọt để chẳng bàn vây vây cột giáng để cả lớn hai rồi luật tự nó sắp tới chỉ cả cả lang để còn tốt từng ngõ. À tận đây ní cứ chia chia là loạn hay bây giờ mình sắc xa ở chia chia nó không bỏ làm mặt thế vì nó chay mình bán thế. Đôi dân coi dạng coi chọc trường kìm ở phải và bạn đập bây giờ lìa tức sruol sự tập ban sưu pin à sưu nâng mông pi bị bầm rái pi à chọc nâng mồm lìa nâng nó bên sưu nâng bớt sẩn đốt mặt ngay hỏi ót miền sưu đấy thì miền tập bạ rừng trường rồi tiệt chân sóc tục sờ bay cả tục nâng không lục ní nữ thì không tục đã đại thì đang chẳng hay dịch đây pratna rồi bao dương nẹt thuộc bồn đằng lại phía chờ nó cứ sóc à sóc ai làm mò nâng ai tại tu sanh nạn này nẹt ra đắng cứ mình miền pratna sóc ai làm mò thì cứ tự đáo đâm bay chia làm mỏ chia làm mỏ mình bật na sọc ai làm mỏ thế hay thằng ngày đấy chia thằng ngày ôp bao sọt phong hay
ngày muộn nắng miền du bị chuồn rồi có bà sọ khmer mà nè xuồng pì cà rồi sao bỏ sốt nó không sức hạ bọt mũi đài ham a sơn nạ cấp bùa lược pì bẩm bay thân ọp bệ sụp quật lang tử nắng miền tổ hay cho bờ đã tăng đã chỉ đã tục cấp bùa lang tử tụng còn kinh sắc cara hay chẳng việc khu pì cầm nọt tờ giang nà đấy thang sắc hạ bọn ấy ở miền hàm chu ở miền hàm làng tới hàm tận đế hình quỳ tới bên nọ thì nên chẳng như vậy bản năng khai lấy hay nhiều mình nhận tiết cật su tha ta ở bỏ sốt nâng ra xa nộp tiếc bàn đại được tề sờ mình mềm đầu vạt thế nhá nhóm sờ mình mềm đầu vạt thế sờ nó không chết sờ nó không chết sao mình mới nợ tì nà mùi tế, cứ nợ trăng chia tình nà để vì cha. Tiếp bọn mà đó sao khiêm kỳ nà xông tùm lúc áp tình này bằng tích. Thả ta dương rạc xa sao đâm bay ở vậy. Bên đất bệnh thiêm tích xanh thà, bao nơi dây bị tư tập hiệp tù tử, ta dương rạc xa sao nộp tế, nâng nợ vót, nà lọ chiêng sao nâng. Tha na lọ chiêng cổm bàn chương cá tàu vật là lưu tàu dây đàm khả nè lưu tàu lục chú lùa cha chẳng tử tàu bàn tàu rương dô môn dây đàm thì cầm miền đà tàu bà thật tàu vật nâng vật xong lục miền ca chiếc đằng chá ơn miền ca xâm đại thua miền ca ọp rung quân dô lập bì xâl tàu ọp rung chật giang nà giang nà nâng xâl đến tàu vật nâng lọ chiêng lọ nâng quên bên lọ đây xa vật cứ trông để dưỡng ách ọp rung chật bàn vì chà nà xâl nâng bàn lọ cho nộp tiền mày để tiền nộp tiền các bạn đấy, ở từ dân score sao cho bạn lo, vì pro đôi chân châm cô chứ, vì mình châm bài thà vô cô tụt đạn nông prisma bàn châm cô nông bàn lọ đấy, tụt bây dân dân tụt cô nông tiền nông bàn đại cắt sma ư đầm bay ở cô si nông tiền có đâu ta chân châm cô thọt được cái này, vì pro à hà là bỏ cố cứ ấy cứ sma ư thế nhỉ, được cái này chẳng bởi tôi chỉ thay dương vô tôi đó bị máu hay dương mình ôi cô xì máu viên nơi ta cô ở thoát chẳng tại vì dương tục cô nộp té cắt máu vì bị vô một đạn nương té hay cô xí cái nơi ta thoát lo anh chẳng giờ này mới sao được nên chẳng đại nữa sầm đáy đó ca ra xa bàn lọ mình được tì tăng tì bàn tay vì con tha bị dương nộp té bị ai ốc pê bà nhà bị tra ơn pê chương ca một bàn đạp thô đạp a từ qua từ bàn ơi à ha sau được ca sẽ đáp thua son tận địa thua chẳng tới vì nam bây giờ nâng quyền nâng kỹ cật nâng cột sao trả trụ mật phe nẹt lo lo nẹt thôi bon thôi cột sao khơi bộ cột tự rub khơi bị chặt đây chẳng tới chặt nâng cột bị chia thà vì cắt bon xem xem tiếp về miền đời đường sao lăng tê bàn thôi tiền bậc kê những han bậc song phong để lớn nâng lớn trăng chẳng có bàn tay bộ vật cầm rạch sao na lo chiên nút không miền sài vô tù vật để à sai để lớn chặt lo nâng chẳng bằng cảm thà biệt bọn đó chấm nội ní vọt ở rám cua tài riêng chom ôi lõ cua chỉ tì trẻ ọ nâng lùm ôm cài bà rừng tỏa khả nê nâng ôi tư chỉ trâu khả nê ọ tư cũng chú lùa tư khả nê dù gây lên tàu vọt ọ ấy lớp chấm cả nê nị dây bì xa lâm tí chắc ngay ní ngay xa lâm tài hỏi ta ra xa xa lâm đâm bay ở vậy rạ xa xa đầm bay ở vậy. Tam bất ca thơ sẽ đầy lọ của rục bạc giang cứ đầm bay bằng đọc quân ở thua khăn ông chật. Rạ xa bao mần ưu dương miên quân ở thua lọ nơi khăn ông chật ở rụi xa rạch hơi mần bạch trời ca xa lợi tế. Xa năng ở chật ở bò dương đôi phản đầy. Quân ở thua của rục bạc giang đôi chiếc đầm nằm để đọc lực phản đầy. Xa lợi đôi chiếc rộ bọn. Samathị đôi chì chì, Panya đôi chì cọp bụi, để trở đọc nơi khăn ông đàn đấy cứ chật rồi bỏ dưỡng. Nhưng bà sân bà nơi khăn ông tì đầy nâng viên mình miên cô, mình miên cơ bày đào lục lối, mình miên cho một lùi đầm nằm khăn ông tì nâng tế, xu thà ở rộ bòn miên bà dạo tế, mình miên thế. Mạch phơi rộp bóng các bạn này. Chưa mạch bàn chăm bạch trời ca rộp bóng tham mong bì về chế tờ ơn rạch xinh xinh biệt biến bán trời miên rộp bóng. Được chứ nè trăm ta rộp bóng nhận dụng trời đăng thà mình toán ai nhăng nữ đồng nắm khăn ông tì đầy rộp bóng dường nâng bàn lọ thì
tôi sẽ đam tiệt chẳng hãy ban chụp bịa mà dưỡng bà bịa thật sát là thua sát là thua cả nam miền sát nó mới miền thua bà miền trăm tại sát ở thua miền đây thà ca ra xa sát nâng ọc cầm lăng ở bà giáo đôi mà đách đại hà thà ra xa sát ọc cầm lăng ở bà giáo ra xa còn thà bà sà mà sàm quốc bà ông thà mình trữ xâm lạp sát hẹp hòl ọt dùl còn đại thà bà bốt thà nâng bạp ban chỉ khiêm bờ xa mau bị bỏng thảm bạc khiêm hiền bị bùa cana na sầm lấp sát liền ruột anh đang ai còn tết vừa bỏng ọt đầm tầm nam khnông tị đây cứ chật bò dương lui trọc kê mạch ban mình lui khiêm bờ xa sờ hơi cho mạch ban bờ xa sờ ruột bỏng sầm đại tha lui kê liền ruột anh đang còn tết vừa bỏng cà phê bên đó ọt rôm đầm côn bộ phận kế còn chẳng đại hiện tế của lư tha cana lui bộ phận côn kế tử cà chiết khỏi đất tới khla cho nông ai bàn mình hiện vẫn chật nồi lùm muôn khơi phận kế có họ có đôi khi chẳng đại được nhé bàn trâm thôi là bỏ cố mình chồ mền có vận tải đầm nam ọt đọt thì triệt thiệt mà giang tiết ca ra xa đời khla chẳng mình khó bị côn khmer thì ủa thế hot hà mặt đáy tuôn miền cồn ở cồn ấy cũng chặt chặt chừng kiếng á, cũng chặt chừng kiếng lớn á, để chặt chừng kiếng mai vậy à, nâng đôi dương còn để khai bịa bộ bột hà cana đại sáu liền rồi, đôi khi mấy nâng còn để mình chặt chừng kiếng khai rụng bọt để bẩn nó, để cai vô đăng rồi bảo vệ ở miền này, nâng đó thì khi mấy nâng về thôn mình tịch, về đăng thổ bàn chỉ mai mình ỏi vay à mình ỏi chập phượng để xa phượng nó bị cái đá vừa rồi liền chẳng mai vô một bọt màu vay ở côn chập phượng mà đòn tiết có ọt đây chẳng nam mình cá ra xa sờ đặc biệt chặt tụng cứ ra xa sờ đầm bay vô đắng đầm bay bên đó côn là thua không chết tụ bay chia mình nứt từ đó cá thể hiện ruộng cần nứt tay ra xa sờ chẳng bị pru vô khơi tha ông pơ nâng ác rõ mền ông pơ nâng dùng khôn mền ông pơ nâng mình xong cua chết chỉ mình đốt thua chẳng mền anh đang chia được việc nơi ca vô đẳng nên cứ tụ bấy chỉ ti cầm bằng mục nơi ti cầm phù mục còn mà nông nông mình vừa bật ác rõ này vì bùa miên hay là ở tập bạn nông nông khôn này phó chính ca chia đẳng vì nông khôn mà vậy ưu tiên họ đôi chia về để bia samma samput rõng trượt từ trung bản tra chỉ lược đậm bốn nơi này sẽ bạ thân nặng mực tì giờ vẫn bên nô ở tam miên bịa tha vì này để vì này mỗi sắc hạ bọt có một toàn miền này vì này để chia rộp bóng á vì này cứ sơ bọc bị khó mộng rồi mà phê rồi mà phê bẩm phấn nó ăn miền này vì này toàn là cam xa mà đấy có ăn miền này ăn toàn miền này ăn toàn miền bằng nhận vì này thì hay là vậy vì bữa lúc này đại tự bố rộp chìa mùi bảo ông bế nó miền cũng là thô pinh nó không hạ được tỷ đôi khi nên nâng lơ tị đầy mùi để ai đâm đầm nằm đọc bàn lỗ hơi mình miền xây bịt biên chẳng này chắc mạch thôi rộp bóng thôi ấy nhưng bạn kia đã bịa xong mình đã cúc nâng sáu cứ chào bằng cao đó đó là miền cháu bằng miền là bóng miền tiệt miền xào hay bởi sân nhật đã tự ạc miền xây chô mà lúc xưa thật trời ca xào thôi ấy giang nam bánh xe là sẽ khá tiền lại để dân ra xa nè công tế dân nâng vừa miền sẽ đầy phơ phơ phê cho tí họ đôi chị trâu nị dây của họ kê nâng vừa ọt chê khlai ọt chê nhìn nhớt ọt chê khmach chê yên xâm lạp kê nâng khmien mê ta xo à cái lại thôm thôm nâng ạ mình đang ban ấy hám có trâu chong sắc hạ bọt đầm bay chong kia nơi ạ cài mình lo vi cha mình lo nâng tử có con tay bậc cài lo hỏi vi cha lo hỏi mình đã thưa ông bơ chỉ cầm chỉ còn nâng tề bài từ từ xa xa tề ập rôm chim ran côn thua này khăng nông tử nên chân á hay mình men bài để xa xa lệ con tay côn bờ giỏi này xa lăng giang nè ưu tiên họ ta hám mình sầm lạp sạt men đầm mình sầm lạp tại ở miền mình đo côn thua nó cứ chia ca ra xa ở bây giờ còn tại cô một bàn chô khăn ông bà nó tại vì ở đó cô nó thua khăn ông tệ xa là thua ca na ra xa ca mân xâm lạp sát mên khăn là trom mân xâm lạp sát để trữ chìm rãn cô nó thua cứ mê tà cứ mê tà ca rộp án xa mạc xa vô thở ô xa tình lại xa tịch chọn rùa đô anh đại chẳng ạ ca vô đăng ca xa lãnh luôn rồi bọt xa tình lại chẳng xa lưng vì tư chì xa là ồ bọn ca tư chì cô nó thua nó không chết à mình lùi trọc kế nằm ở bậc ca thua mỗi hạt thà mà ai chỉ việc ca chính chăm chỉ vật đạo bậc bảy mình lùi bậc côn kế nằm ở miền sát tiền sản tạo sát ca sản đo nó không cam một quần
chỉ mùi côn bộ côn khuôn ấy. Mình có họ kia nông ấy miền sạch thua. Mình phát ra nông ấy miền ạc bà mà đã thua. Thua nó bị đọc mà chẳng ấy. Nó đô chia đầm năm cứ côn là thua để đọc nó không chất sản đàn bỏ dường chẳng. Mình xa xa lưu tư an ở sạch. Sức khả bọt của mơ người kia. Nè khá nóng nước xa lắm là mua mình lăng xa lắm bấy cỡ cỡ tùm tích lăng xa lắm đọc. Sẽ ạch sĩ bài chô lên bàn bà đói. Nâng ai mình mê đã xa đâm bây côn là thua đi. Đã xa đâm bây cỡ đọc kì lè. Nè đọc kì lè. Lột dớn của anh chẳng đó. Cũng tha ơi tập sọ từng ọ đặc kìa nó. Nâu chỉ xa mình đây ấy. Nâu chế hình dây sẽ đạp kìa. Đọc lại chỉ bị khó. Dù dù tôi lăng thân nạc khu sốt. Đó ấy lên chế đạp thua bà đói. Nâng ấy mình bùa dù tư bôn châm ra nó. Bùa dù mình nè là. Đó cụ thông thông mình đang quý sẽ đạp thua nó ở đây. Nâng chẳng hay châu môn xùm nu bánh mình khá là. Nuôm bánh mình khá là. Tì môi ca mình đây thầm mệnh. Ca mạ cứ dịch đây bạch nà. Bịa ta ca mạ nó cứ bạch thà dịch đây bạch nà. Chính mau bị bịa đám thần lộp hẹ. Hãy xu mình chạy thật ta bịa thà sở lãnh mái sở lãnh ừ. Sở lãnh bong phổ ồn. Chắc kia cam đai rưu tì. Vì mình bị chùm này. Bịa thà sở lãnh khả mai dương nâng chinh mau bị bịa bị. Chinh bị rưu cua là bị mùi chinh mau bị mê tá. Mùi tết chinh mau bị lộp hẹ. Ba sở lãnh đòi lộp hẹ cứ sở lãnh huông hại. Cứ sở lãnh huông hại. Ba sở lãnh đòi mê tá. Cứ sở lãnh rộp án smọt smà. Có bọn tay bật thuật chuồn dương phía chả người ấy nâng thà sở lãnh smọt smà đô nhận được tỷ đại nốt mình nghe xóa lời. Vì chả ra tên miên dịch đầy lùm yên. Vì nếp đi chả nà mơ tờ, bà sân ba dịch đầy sở lãnh nốt, vì miên dịch đầy lùm yên ca sở lãnh nốt cứ sở lãnh đòi ca mạ. Cứ sở lãnh đòi lộp hẹ ưu tì họ. Tế con dương chứ hay con nhận được tế chứ đầy nơi chứ mùi khả nâng. Tay dương xung cử hồn nà mụn. Bây giờ rùm yên tới tờ lỡ con dưỡng, rứa có bị chú lúc nè vầy nè. Hái dân tôi chú ý tới khang con dưỡng, sở lãnh. Rồi biết sở lãnh chẳng cứ sở lãnh đôi lộp hẹ. Lùm yên tiệt, sở lãnh. Lùm yên bố sở lãnh. Lùm yên bố sở lãnh. Vì cơ này thà, sở lãnh nâng quyền miên tam cầm rất tam thân ạ. Sở lãnh khá nâng quyền sẵn đau tờ lơ ca mà quân bảo sở rây à nâng quyền cầm rất thông nguồn tây tờ. Mùi tiết sở lãnh chỉ được việc cốn bất nâng nớ từ khuôn hai nhưng nớ từ ca mạ chừng. Tên là việc sở ra thông nguồn chiến khả niên tích tập bản năng tế. Cho sở lãnh mạch tư, đại hà thà sở lãnh mình miên lộp hẹ, sở lãnh bài bẹ khả nạ mê ta nó. Cứ tuôn tay mà nụ nâng vật hạt ọp rùm chật. Sai mê ta rươi rươi. Chính nếch chỉ ca. Đôi chân được nông cả rồi này dùm mê ta sốt chẳng á. Cứ châm ra mê ta tự tự tăng buồn. Khơi mà nụ tăng lai, sát tăng lai, sát tăng lai chì vật. Dù dù tôi sẽ lãnh xa mơ mỏng. Chất tự lê tư, tự lê tư, tự lê tư, tự lê tư, tự lê tư. Cứ xa mơ xa mơ châm buồn sát tăng lai. Mình châm buồn thể nhiệt, rư còn mình bền nhiệt. Sẽ lãnh tăng ọ. Dù dù tớ bà nhà chỉ riêng chỉ đâu tớ, ai chỉ là lực chết khơi tớ, khơi nó sát lô tớ ngó, sợ bóng phô ôn tớ ngó. Vì cơ nào nặng khá tớ, bạch bọt bạc cái này tớ, đang thật sự là nhà nát sợ bà nà. Bởi mơ tớ vừa khơi sợ tớ lọc chụp nè nó không xong xa rồi bọn chê. Thà nà nà nhiệt bất vô cót có đôi mến, nà nà sợ trâu bất vô cót có đôi mến, khơi nhìn xa mơ chứng tớ khăn chương nà nà ớt. Vì bà xa mà xa mô chứng bà ông, chứ mùi nàng riêng hôn miên chặt mách, chứ mùi tê vô tót miên chặt chẳng. Vì ớt miên sợ tê vô tót tớ là nhà riêng hôn lấy ớt. Để hồn sở lãnh bản áp, tê vào toàn bọn, tập bản năng đôi khi nè. Anh đang lẽ cả nạ mê tả. Hay sở lãnh bạp lộp hẹ đôi mê môn sở lãnh côn nhé. Anh tôi chạp côn với một trả lời nè. Anh đang sở lãnh lộp hẹ, sở lãnh cà mạ. Nâng à. Thì mình rừng lọ nè, rừng càm càm nè. Bịa thạc càm tầng ốc, và thọ chữ ti sở lãnh tầng ốc. Để cắt đọc dương mình ở trên trạng vì lộp nị ban. Mình ở miền phía phlư xoáng nè. Mà nè ẩm bơ, cọ có hiền thơ, lùi kế có hiền thơ, xây xây nắng, bây xa cam. Bây xa cam mạ sở lãnh nắng, bây mến sở lãnh đòi lẹ khả nạ.
mẹ ta để chị ạ tô xạ đây cứ sờ lánh đôi lô phẹ bán chị pru tê cô nâng ái hiền thuộc bà cục giang nô được nông này nếp của ông sầm đại thá ạ tạ tọt thang bà rạp thề nẹ nè bộ côn mình có bây kết bà giọt nẹ đợt tí ôi click bà giọt luôn này bà giọt luôn ái nông tín mình bên ạ thamà này giống mẹ cứ nông này thà mình có bây pru tê nẹ đợt tí tùm lẹ khuôn chọc nông nông ẩm bơ tư chật lẹ bóng sơ chật chào cảm ạ nâng bà này tầng ọ bên này dân càng nhận dễ cảm nâng ta rừng mà mục nông ấy sẽ lành con, sẽ lành cháu, sẽ lành bà đấy, sẽ lành bà quân, sẽ lành nà nà cái đó, mất phẹ cái đó ở đây sẽ lành chọc chấm phẹn, sẽ ta cảm ạ tầng ọ vì cổ dân mình đáp sai bê ta ấy mà đoàn phong thờ thơ trâu chật anh sẽ lành ấy, thơm trâu chật anh ọ sẽ lành cái nhé chật nâng mên lương phí sạch nè chẳng hãy ban chìm mà nô bà ông chai chìa pram á มนุสสเนริยิกามนุสสเปตามนุสสเตริชานามนุสสะมนุสสามนุสสเตโวนะมนุสสเนริยิกาคือสำเดาดำมนุษย์นะโคโคยุงขนงจัดกระดาวจัดกระสำหรับกรรมสำหรับเมียนตราปนัยนั่งมนุสสเตริชานะมันเริ่มฐานะเต้ฐานะขั้วปนะกระดาวเตียปนะกระดาวมนุสสเนริยิกาสมโตดำมนุสสเปตานี่ยัยปีมนุษย์โลภหลุน โลภะเฉินนั่นไงไอ้เนี่ยคลั่งเถ้าโอ้มนุษย์เปรตเต้าเนี่ยดาวตามจำทนอลไอ้ปลายดันเมนเนี่ยจังโลกดาวบันปลายดอฮะโลกอันเมนไอ้คือสำเนาดาวโลภล้นเนี่ยหน้าก็ได้แต่โลภล้นเฉินโลกก็ได้ก็โลกปลายได้ภาษาก็ได้บาสก็ได้บาสก็ปลายไอ้แต่ละโมบโลภล้นกำนันฉลาดมนุษย์เตติชาเนาคือสำเนาตัวดาวมนุษย์สมบูโมหะอวิชชา มนุษย์บนในเมืองโมหะอวิชชาเงิดลงงงมันดังก้นมันดังตกเปิดประกาศมันดังอำเภอกู้อำเภอมันกู้ให้มายางเตี้ยนั่งสมบูตัดดอยอากาศแต่สไลน์ทรัมตะโกนบนนั่งบนยีปิโถนั่งไปหางสันไม่ม้อนก็เจอสไลน์โกนเวียชิ้นก้ายก็เจอสไลน์โกนเวียโก้ก็เจอสไลน์โกนเวียสัตว์นั่นเดี๋ยวมันเจอสไลน์โกนให้ใบยืนมนุษย์เจอสไลน์เทิมตะโกนเจอสไลน์เทิมตะเนียดเนี่ยเราเตยยืนเอาเจอสไลน์มันไปหาโก ซอมจิมนุษย์ไอ้อาเตซอมจิมนุษย์นั่งมันสะอุสันตะเพียเวในสัตว์เดียดเจ็ดพวกกี่เอาชั่วข้อปีสัตว์เดรัจฉานตรังได้เจ็ดเกิดเวชงานเจียงสัตว์เดรัจฉานมันบรรดาตามเจ็ดพระองค์สมเด็จท่าเนตังหลายโจกรุกรองเจ็ดเอาเนื้อขนมอำนาจขลุ่นกลมตุกขลุ่นเอาเนื้อขนมอำนาจเจ็ดนะตาอำนาจเจ็ดระบบสัตว์โลกไหมเจ็ดนั่งเพียเวมือสัตว์เดรัจฉานไหมจังเจ็ดนึกกันจังเลย อำนาจจัดนั่งจังยังบ้านป้าองอ้อยอ้อยรุมตูนเมียนคล้วนท้าเนตเตอร์เตตุกจัดขนมอำนาจขลุ่นเนตกลมตุกขลุ่นในขนมอำนาจจัดปีพรุ่งอำนาจจัดเวียนหนึ่งกึศตามเอาไว้เดวิจจังปีทำมาเจียดมาปีพรุ่งมนุษย์ยังก็การมอตบิสัตได้หนึ่งจึงการปีมุนสัตในสัตโนมาวินอปูเวียมตอนอ่ะดิฉันเนี่ยเปียตาตุกขลุ่นในขนมอำนาจจัดมีในท่าจัดเกิดเอาไว้เท่านั้น แต่บทตกจากน้องอำนาจล้วนคือตรองได้บันดกนุสเตสมาได้หนึ่งสามปีเจเนียพิจารณาดังหาพอลนากูนามันกูนากูจำรังนากูแหลบบ่งอันนั้นเติบชั่วมโนหาวเป็นธาตุมโนมโนสัตว์มโนสาวนะสกอลกุลสกอโตดังเขาดังเตยยังเขาอีกนะเมียนเซลปรามนังไอ้ยังนังเมียนใหญ่เตอร์มูลฐานกระดึ๊บดังมโนสเตโวไทยเมียนไฮเดอัลตะปะเมียนทัวซอหรือธาจิตีปึงเปะระบอกเนี่ยเดตัยบาน โดยขณีนังมนุษย์ต่างหลายได้ไพ่กรบสังกัดหายตายเด็บบอลเตวดาโดยขณีมนุษย์นะได้เนตเตอร์ตีกาตุกอาจิตีปึงระบอกเกบานมนุษย์นุ๊กโดยจิตมนุษย์เตวดามนุษย์เตโวเมียนจัดเตวดาละมองครูนมนุษย์นั่งจังจังชาวอิสระมาเว้นทางสไลน์เอกได้ปวดทอยจนเพื่อฉลาดตะการมะกือโลเพียนังไอวิตรเตจิมราอันชีเยี่ยมอบรมจิมราอันใจจิตได้สไลน์ดอนเนตเตอร์ตีพอง
chương môn đừng sẵn lắm trao thua ở vây. Và bạn cho nói cho nhóm ạ, nè, đại sư nâng ạ, trao thua ở vây. Chúng tôi xin nói đại sư thà trao thua ở vây, vì trao bằng đọc ca dô đăng sân. Bởi thma pratane trao thua sân, trao thua tiền, trao thua hình cháy, trao thua hình cháy. Bởi nhóm tôi thua tam thma, cứ tôi thua tiếng sĩ kỳ đầy, song sài, mình đạch sạch, mình đừng mến đưa mình mến. Chẳng, đâm bấy ở đăng thả, khuôn trâu thơ vơ ở vấy, trâu tới sắc xa ở chế sân, trâu tới miền ca dụ đăng sân. Ủa tư hoa đôi dương mơ sẽ là phá lâu rọt chẳng. Môn nâng kê áo chắp chùm nên ở vấy, kê mình ai tôi xu côn khó mênh, ta nè anh chong chắp vô chùm nên ấy, để mình toàn chô sẽ là bà thòm xó nó. Ôn anh chọn thôi ấy, hả? Chọn chọn vô trình điện ấy, vô trình điện chị bạp ấy vô doctor. Vì xưa ta, ta doctor nó sẽ chị bạp nâng ấy, kiện ở đây nó sẽ, vì ọt đăng này. Chẳng ơi riêng cầm rạch mùa thàn sần, cái hà là sở lá ọp rung tù tử. Chẳng cô ca xâm khăn đâm bây xâm rạch chất thả ta dương trâu thua ở vầy. Trâu tìm miên chùm nẹ đăng, trâu tìm miên ca vô đăng sần. Sẽ đáp ôi chả ơn, bì chả ra nà ôi chả ơn. Hỡi dân sắc xa tam đàn sân kết mơ châm bố nẹ để bàn chục chơi không chỉ vượt nữa. Tiếng phân ách lâu lâu, tiếng phân ách lâu thua. Thả ta kê miên cùm rù dàng ná, kê đào dàng ná, kê thua ở vầy. Bởi dân miên bầm non, trong bàn thua ở trăm trời không chỉ vượt nữa. Dân sắc xa bảo vật ở đây bộ cố, bảo vật này bận đất tiếng lai, bảo vật này bộ cố lo lo tiếng lai. Ta tự lực thua với ách là. Ông bờ bỏ lộn, nó hãy đáy bàn lộn rùi phát tục. Chúng ta có thể nhận thêm những thông tin về các bạn đối với các bạn. Chúng ta có thể chạp bàn. Chúng ta có thể nhận thêm bởi các bạn đối với các bạn. Chúng ta có thể nhận thêm những thông tin về các bạn. Chúng ta có thể nhận thêm những thông tin về các bạn. Chúng ta có thể nhận thêm những thông tin về các bạn. Chúng ta có thể nhận thêm những thông tin về các bạn. Linh hãy khẩn thêm những thông tin về các bạn. Chúng ta có thể nhận thêm những thông tin về các bạn. Chúng ta có thể nhận thêm nó được chương buồn đấy, bởi nó cho lòng đập chủ rụt. Chúng ta sắc xa lẹ cả nè. Xung bây nếu không ca ra xa xa lắm. Lộ bệnh thêm chúng ta bố cô ra xa cô, trâu xa cô. Bố cô ra xa cô, trâu xa cô. Trâu xa riêng rưu cô. Trâu xa ti cô cho rồi bỏ cô. Trâu xa a ha rồi bỏ cô. Trâu xa đầm nê cho rồi bỏ cô tiệt. Nâng tớ ra xa cô bạn. Chúc bầm tông xa cô tớ ra xa cô bạn. Tháp bàn tớ bên chuyên cá cho lòng của bầy đâu. Nhưng cá cho lòng chú rụt bây giờ tớ. Xa xa tớ cô càng tớ xôm tớ xôm tớ. Nhưng tớ về ọt thẳng đăng tớ cô về trời ca xì ấy. Linh tương châm cô lít đạ sẽ được ca xì ấy ôi dân tớ. Xa lãnh cô đại tớ. Vân tớ về ọt đăng tha cô nâng chân bàn ấy. Nhưng châm lời nâng chlói bạp nhôm được luôn ai. Nhôm nâng ai chứ rơ rơ dục lâu đào được luôn ai bán. Nhôm nâng ách rớp rớp lâu khuôn ách bàn. Đôi khi nâng bệnh xa mẹ xa mẹ chẳng. Bọn mình bàn tự hào mạng tương lai ôi chôn bùa tê. Bọn mình bàn tự hào mạng tương lai ôi mọc ra xa xa lạ tê. Tại bọn tư bình dôl ôm bì hạt phòl. Bình dôl ôi mạng tương lai dôl.